Public TV Karbi Anglong news kelang arat do-an aphan kami neli pen kardom pajirlo. Pini nelitum labangso asai angdeng kedeng pon ke non MP election ba MP kilik nangle bomlo, lasi la inut banghini aphan nelitum karju ponji ajai mek si nelitum deng ponlo lapen labangso ajai mek along ke lake non komat abangphu, komat abangphu kilik mane lapen komat a-MP aphan alangtum ning kachethe, komat abang aphan si alangtum ning kachethe ma, lasi nelitum la ithe thini alangtum aphan pini karju ponpo. Neli men ke Amar Tisso, neli rong ke Sakti Hini, ya, Sarupathar constituency lo. Ante non MP kilik nangle bomlo, ante bok bomlo. Lasi nangli komat aphan si ning kachethe lapen komat aphan si nangli ador sumai a-vote nangli? Nelitum ke non mate nelitum rong ke alangli je Dkhar sir aphan si nelitum abang ke non mate support bom lapen kevangjilang apot ke alangphan support po, lapen la nanglitum bom ador keso pi ta vote ke nelitum panahok ke pen jan je Dkhar aphan si vote pi ponpo. Apo, alangli aphan si pini arju pon si. Nangli non MP election ba MP kilik non nangle bomlo, ante bok bomlo non Munaklang angdeng ketim along. Lasi nanglitum ador keso nai a-vote, non MP kilik a-vote along. Mane BJP aphan si pini nang mante, Congress aphan si pini nang mante, ilitum J I Kathar aphan si nanglitum non ador keso nai a-vote nanglitum. Athema alangli ke keduk kenak, keme jangre aphan non kedamtang an meeting along mane kedam, kanghon theklong. Laso aphansi neli ke mate, laso aphansi neli ke. Kalang lagi. Ante nangli men lapen nangli rong? Neli men ke lake Ajok Atithi, neli rong ke lake Langlo Mongde Dia. Choro. এতিয়া আপোনাৰ কিবা MP election আহি আছে, সেইটো ইলেকশ্যনৰ সময় আপোনাৰ কাৰ কাৰণে আপোনাৰ কিবা ইলেকশ্যন ভোটটো আপোনাৰ দিব? ভোটটো দিয়াটো পিছত ক'ব পাৰিম কাকে, যাক যোনে ভালকে চলাব তাকে দিম আমি। এতিয়া ইয়াক দিম, সেইটো দিম আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। যোনটো দল ৰাইজৰ কাম কৰিব, সেইটো দলকে আমি ছাপোৰ্ট কৰিম। আপোনাৰ নাম আৰু কিবা গাঁৱত? মোৰ নাম নিৰ্মল Nangli komat non MP election nangkebok bomlo, lasi non la MP kilik nangli komat aphansi nangli ahin pen ador keso nai a-vote pidunji? Jo, neli ke rasa ajat kalong-un-e. Nangdoi kalong-un-e, dukha kalong-un-e, ong-un-e, ajat kalong-un-e. Oh, nangli J I Kathar aphan kopi nangli chithi nangli J I Kathar aphan? Nangli kacharibom BJP asong atum abang nangli ajat akhir nangphan longledet. Oh, longledet si nangli hala, aku alangliphan, alanglitum aphan nangli chithi, aku ya lo. Non abang ke nangli ke, nangli chithi ke J I Kathar aphan lo. Lapen alangliphan si nangli ke vote pidunpo. Ador keso nai vote si nangli ahin pen pidunpo. Alangli. Ante nangli men pen nangli rong? Nelitum Karbi Anglong kachinghon nangji la, masi kachingrai ma la bang. Akaprek aphan ke patha dun ke. Kedamtang hala MP akaprek kaprek atum ta thurbom lo mati. Halatum ta kechok pesai de si non dambom mati. Mama si leleng jong mati. Jadi nangli pini aling pulo lasi J I Kathar aphansi pini ma mante la non kacharibom BJP aling piso aphan ma mante hala Congress I along la alang aphansi nangtum. Kedamtang an ta. Ya, to bhal kiti ni to. Non to rong be an kami non mo ta na. Ya, ya, har ba to. APHLC aphan masi nangtum ador keson nai vote abang ke chipo. Ante la APHLC J I Kathar alangphan tu ning ke phiri phiri vote. Somen ta kelang non nai kedamtang an ta la, somen ta kelang di dong. Lang kami di sini lang, lang di, lang kami. Tulus kami lang di bang. Ande. Itu. মাফ কৰি কিনে লৈ আহিব, পিছত পাহৰি নাযাব। Ante non MP kilik nangli yang ke bokbok no. Lasi nangli labangso MP kilik along nangli ador keson nai vote nangli komat aphansi piji. Neli ke piji la non duduk bom lo la BJP hai. Calendar, notun bosor. BJP aphan kipi pen nangli kopi nangli ke thesi nangli BJP aphan vote. Neli ke thek la non charibom ko bar ke pima la neli ke thek lo. Nangliphan ilitum Karbi Anglong ko-an kerap theklong ma ko-an pine avarsai ilitum aphan nang theklong theklong. Ave, ave to ta pulang ya kata itu le. Ho daw lang ave to malam itu itu ya. Neli ke mana political political no ki. Kata itu itu. MP election nangkebom lo, lasi nang komat aphan, nang komat aphan, komat aphan si. Inpen, tabang mat tapon nang lapen lo. Ye, Karbi Anglong lapen khei kachinghon. Party aphan kerai ya party. Dai kadu party tame, BJP, Congress, Azad, APHLC, BJP. Tame leadership mesen nangji lapen khei aphan chinghon khei nangji lapen. Ante nangli khei aphan kachinghon BJP atum ta khei aphansi, chariponlo, ba Congress atum ta khei aphansi charipon, si alang lo, APHLC atum tame khei aphansi alangtum kachesong. Lasi komat abang ko aphansi nangli ning chepon nai. Non bang kelang itu kelang lo, Congress ta kedamtang kapal ni chari lo la tu. Bon tu kami Congress kelang, sang Congress ta Karbi Anglong, Karbi Anglong, Council pulo mati. Laso tang non BJP sorkar kan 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 pulo. Jadi kami la, aku kedamtang, aku tangki BJP atum kan sorkar lang mati. Kata MOU an bang sa, mane, dengan pulo. Jadi kami la tano ko pi Congress sorkar lang sa, implement ni berlo, lapen ako non BJP sorkar kami la implement ni. Kasi non kaprek party ko siya ko, kaprek itu lepas la party. Ante la pernah nangli hin pernah non make BJP lo. Neli BJP la. Ante nangli men lapen nangli rong, nangli. Neli men, neli be, neli men. Neli sabi. Kadokave non la MP kilik nanglebom, angoda aphan nanglebom, ladak pen rat aphan kepachiniji bola nelitum sai kedengpon asai pini, lapu-ansi nelitum mai sai sami nelitum chepajiponlo, lasi do-an Karbi Anglong, la Public TV Karbi Anglong kelang, rat aphan, rat aphan sami, pada solang do Karbi, rat aphan sami nelitum, nelitum aphan kurvangthu pajir pen nelitum sai, neli sami lapu-ansi nelitum nangkonponlo. Neli men ke Nilhiram Teron, neli Kepala Supen, neli ladak Kepala Supen along sai kedengpon ke lapu-ansi.